igikino ku magara yawe mutegurirwa mugashikirizwa n'ishirahamwe mpuzamakungu ryitaho ineza y'ibibondo mu Burundi UNICEF. Shatedi nibikiwe kumengo si heza icupa urasoma nirimanuka reka shafa biseka ibibazo biduhanze ntubibona ngo umuntu aragira ingorane agapigika kagirane ntaronga nico yifashisha no oya sha oya numbeshe tete ukene bwona kare turabufise ariko umuntu atsitaye agacupa ni cabuza ko ugasoma uhimbawe urumva mpungu burya yarasetsema wani waramuteye igori gamuta byarabaye kwi mwiri wabo naho bamubwiye ngo ikintu cyose kizokenerwa azokwemenya gikuko yo umvirira ko batamwirukanye ngo azi wawe byofuma wangu kare gashaka kuvuga muri kizo bintu ndagusabira kizo bintu nari kumurisha yaga hamuhungu we narubaka reka nikuko n'amafaranga ari karansaba ngo yo kujya kwa muganga bamukurikirana yo aho rero utegerezwa kumuha yarandudagura ibijanye n'ibipimo azogirisha kwa muganga imiti igicaco bazomutera yani yatari kuko niwane tunakimubona mu karere Teddy kweli kimutikingiye n'ukuri rega nawe nari kure n'ufise ko afisinde reka shaje isireka twabyibutsa kaba karaba oya umva Joyce ivyo vyarabaye nakundi sivyo ahubwo ikibazo niyo azokura amahera yo kumujana kwa muganga bakurikirana iyo mbanyi ahubwo nimba ataragenda yaratevye Teddy akimenya ko yasamye ategetse kuca agenda kwa muganga bakurikirana imbanyi yiwe bamutera incaco zo kumukingira indwara kwa muganga yega shata amahera afise ku bitaro n'amavuriro yose ya leta kandi nta mafaranga azorinda gutanga ni kubuntu numva ko kutamenya kwacu muri muzi ko ari kubuntu mana yaje aho yurindiye ngo azogende atwaye amahera amagara yiwe n'ay'ikibondo ugasanga biratosikaye bigeme bishitse mu gatwara imbanyi nimwegere hakiri kare amavuriro abegereye babafashe mu ntumbero yo gukingira amagara yanyu n'ay'ibibondo mwibungenze. Cyari igikino ku magara yawe mukazohora mugikurikirana iminsi yose ya gatanu kuva igihe cy'isaha 5 z'umurango ku rubuga rwa Facebook rwa Akezanet.